Nisoenggipa aro knasoenggipa sakanti sakprakon da·alni skanggipa koborangona rimchaksoa. Ia pringni bakoba an·ching adidaming koborangko knae rangtaina. Assam a·dokni A·chik jatrang Garo Autonomous Council-na batanggipa mijal Budbar salni bako rally-ko ka·angaha. Assamni dol gittam NGO dolrang UGACMC, AAGU, GSFA nangrimenba batanggipa mijal Budbar salni bako Garo Autonomous Council-na Goalpara District-ni ning·o donggipa Bakrapur songo dingtang dingtang public jinma ko·tok baksa rally-ko ka·angaha. Ia rally-ko ka·ani somaio mikkarang indakpile jimbeanirangko nikna gita man·angahaoba, rally-ko ka·gipa manderang mikka wachi chakchake Garo Autonomous Council-ko chingna nanga inenba dabienba batanggipa mijal Budbar salni bako re·jomanirangko dakangaha ine nikna gita man·soaha. Bagita, bagita, ramara. Ya, kita lihat apa, kita sida, sida. Kam sida. Sida, sida, sida. Dia, dia tebo, dia tebo, dia tebo. Dia tebo. Council, council. No rest, no rest. TAC, TAC. No rest, no rest. Sakbri Bangladesh a·songoni napsrukbagipa manderangko East Jaintia Hills a·jao rim·na gita man·angaha. Niamgri East Jaintia Hills a·ja gita India a·songona napsrukbagipa sakbri Bangladesh manderangko batanggipa mijasalni bako East Jaintia Hills a·jani damsa dona minggipa biapo rim·angaha ine paragataha. Iani bidingo kobor ra·timgipa manderangni uiatani gita rim·ako man·gipa sakbri manderangni bimingkon bilsi 28 ong·gipa Kamil Ahmed aro bilsi 24 ong·gipa Koison Ahmed, bilsi 21 ong·gipa Faisal Alam aro bonchode bilsi 46ni Bar Udin minggipa mande ong·a inenba uiatanirangko on·aha. Ia Niamgri Bangladesh a·songoni India a·songona East Jaintia Hills a·ja gita napsrukbagipa manderangko police dolrang Umtera minggipa check point-o checking ka·ani somaio tourist gari taxi jean ML 11 5376 garioniko nikaha indakenba ia manderangko rim·na gita man·angaha ine koborko man·soaha. Batanggipa salrangonin Bangladesh a·songoni indake Niamgri India a·songona dingtang dingtang a·jarang gita napsrukbaanirangko nikna gita man·soengon mijal salni bakoba sakbri manderangko rim·angna gita man·taiaha ine paragataha. East Khasi Hills a·jani Anti Narcotic Task Force sakgittam drugs badinggipa manderangko 218.98 grams baksa mijal salni bako rim·angaha inenba koborko man·soaha. Iani bidingo kobor ra·timgipa manderangni uiatani gitade ia manderangko mai mingachim uko koboro janabata dongja. Indiba saksa mandeko pringni 5:30 bajimango drugs jagalgipa mandena re·ange on·na joton ka·miting somaio ua mandeko rim·na gita man·angaha ine paragataha. Iarangni ja·mano ua mandeko rim·ani ja·man police dolrang am·sandianirangko dakaton sakgipin sakgni manderangkoba rim·na gita man·aha ine paragataha. Ia obostani bidingo NDPS Act-ni ning·o case-ko segatenba da·o ia obostani bidingo am·sandianirangko dakna gita a·bachengatenga inenba kobor ra·timgipa manderangni koboro segate paragatanirangko nikna gita man·soaha. Minggipin koborko an·ching joljol knae ra·angkuna. Pregnant ong·gipa me·chik aro unbaksanaba uni namchikgipako sakchet manderang drae til·eka inenba koborko man·soaha. Ia misilbegipa koborkon Assam a·dokni Nagaon district-ni ning·o donggipa damsa biapo ong·a obostako knasona gita man·sotaiaha. Jeon sakchet geng manderang pregnant ong·gipa me·chikma saksako aro uni namchikgipako drae til·ekaha ine uiatanirangko on·aha. Ia obostaan Nagaon district-ni ning·o donggipa Damsa town-o ong·ako knana gita man·aha. Iani bidingo kobor ra·timgipa manderangna segipani statement on·ani gitade, batanggipa Mongolbar salni bako uamang damsa Nagaon district-ni ning·o donggipa Meratola minggipa area-china re·angahachim. Andakenba ua biaponi re·bapilna gita uamang gariko sengmiting somoio, unomitingsa sakchet geng manderang uamangko re·baenba namgija kamko dakna gita draaha aro unbaksanaba uamangko so·otnarang am·aha aro uamangni mobile-rangko ra·sekaha ine uiatanirangko on·aha. Iani bidingo koborna segatae parakataniko nigenchim ong·ode ia me·chikan 3 oko donggipa me·chik ong·achim. Ia obostani gimin me·chik chrikenba dakchakchina grapaha. Unomitingsa sepangjolo donggipa auto rickshaw salgipa driver ua obosta ong·ako knaenba uako gong·raken ua biapona re·ange naljokatna gita man·aha ine parakataha. Iarangni ja·mano ia me·chik ia dosko dakgipa mande sakchetni kosako Jajori minggipa police station-o FIR-ko segatangaha ine uiataha. Andake ong·genchim ong·oba da·o dipet police dolrang ia manderangko rim·na gita man·kujaenga indiba ia manderangko rim·na gita sandikrikatanirangko dakna gita a·bachengenga ine uiataha. Koborna uiatani gitade ian Assam a·doko batanggipa jani gisepo aro ia jani gisepo gnigipa gang rape ka·gipa koborko knasona gita man·soaha ine uiatanirangkoba on·aha. Jeon batanggipa April jani gisepo saksku group manderang saksa me·chikko drae til·ekenba uko rama sambao gale donangahachim. Jeon ia me·chik saksa Guwahati songjinmaoni songtang Dhemaji district-ona re·angengachim inenba uiatanirangko nikna gita man·angaha. Class 8-o poraigipa student saksa skulo sak 13 manderangko open firing ka·enba so·otoka ine koborko man·soaha. Ia obosta an·sarbini Belgrade minggipa biapo damsa classroom-o ong·a obostako knasona gita man·soaha. Jeon bilsi 14-ni me·a bi·sa saksa skul teacher-ko a·bachenge gochengaha, uni ja·mano skatang skulo poraigipa chatro chatrirangko goaha ine uiatanirangko on·aha. Ia obostao sak 13 manderang siangna gita nangaha, jeon security guard aro unbaksanaba skul skigipa aro unbaksanaba skulo poraigipa chatro chatrirang ia obostao man·gope sak 13 siangna gita nangaha aro adita sak manderangko da·o hospital-o hospitalize ka·atenga inenba uiatanirangko on·aha. Ia obostao dosko dakgipa class 8-o poraienggipa bi·sako rim·angaha. Andake ong·engon ia bi·sara mai miksongani bidingo ia kamko ka·ahachim, uni gimin da·o ma·sina gita man·kujaenga, indiba ia bi·sa banoniko indakgipa gun-rangko ba silaiko man·ahachim aro mai miksonganio ia kamko ka·ahachim. Police-rang ia mandeni kosako da·o statement-ko ra·na gita a·bachengatenga inenba koboro segate janapatanirangko nikna gita man·angaha. ST-o napchapatchina gita Meitei jatni dabiani kosako jegalgrimanirangko mesokna Manipurni tribal dolrang re·jomanirangko ong·atangaha ine koborko man·soaha. Manipur a·doko songdongenggipa Meitei ba Meitei jatko Scheduled Tribe ST-o napchapatna am·engani kosako jegale Manipurni dingtang dingtang tribal dolrang batanggipa mijal Budbar salni bako ku·cholsan ong·anirangko mesoke jinma re·jomanirangko ong·atangaha ine parakataha. Meitei jatni dabienggipani kosako All Tribal Student Union Manipur, ATSUM-ni re·jomanirangko ong·atgipao chakpaniko on·na gita a·dokni dingtang dingtang tribal dolrang lekka palchakrango seenba jinma jegalanirango bako ra·angtokaha ine uiataha. Meitei jatko ST-o napchapatna am·enganiko jegale All Tribal Student Union Manipur, ATSUM, a·dokni ning·o donggipa Senapati, Ukhrul, Kangpokpi, Tamenglong, Churachandpur, Chandel aro Tengnoupal jolrango re·jomanirangko dakna gita iana skang parakahachim. Meitei ba Meitei jatko ST-o napatani bidingo agan ku·patanirangko ma·mang sorkarina on·atchina gita Manipur High Court-ni adita salrangna skang a·dok sorkarina hukum on·anirangkoba tribal dolrang jegalatokaha ine uiatanirangko nikna gita man·angaha.